Minä olen Peter. Meilutus on yksi huvittu asi. Me tulimme kevadel lumesest leitud rakette põletama. Esimene Ants ja see on Anton. Nad on mu sõbrad. Kahjuks me ei jõudnud rakette põletama, kuna me tootas ees üks suur üllatus. Kes see on? Mida kuradit minu taga aias teeb? Äkitselt hakkas Anton mõtlema, et äkid on surnud. See oleks küll äge. Ants oliski vahe asja uurima. Ja oligi surnud. Ants juba teab selliseid asju. Ta murdis ükskord jalaluu. Midagi tuksub, et Jussis on alles äsja ära surnud. Jah, surnud mees minu taga aias. Mis nüüd siis saab? Siin kool tuli mu meelde, kui see mine sui üks kuldnukast aket põrutas, siis me matsime ta õunapoole maha. Ma rääkisin sellest oma sõpradele ja nende arust oli see hea mõte. Nüüd ei võib välja mõelda, kuhu me ta matame. Oh! Ja nii ma susun ei kaevama. Võttis, aga lõpuks saad ettevõimtsuse tehtud. Kui Anton oli varem matusse käinud, pärast väikse kana maha. Me oleme siia kogunenud, et see surnud mees maha matta. Kokkuvõttes väga ilus välja ja nii see lugu lõpebki. Peeter, kuidas me sõpra pole neid kuskil, et oleks õgu raamat lugema? Ei tea, aga mina vaatan Lille Peenisse, ma ütlesin surnud mehe maha.